40 ҫул ытла Питӗр хулинче ӗҫлесе пурӑнакан Анатолий Рыбкин Раҫҫей тава тивӗҫлӗ художникӗшӗн тӑван Чӑваш Ен тӗнче варри. Ӳнерҫӗ хӑй ӗнентернӗ тӑрӑх, унӑн Куба е Инди, Египет е Тунис хапӑлланӑ картинисем мар, шӑпах Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Ваҫликассинче ӳкернисем чи ӑнӑҫлисем, пурин чӗрине те пыраканнисем. Улатакки те, леш сойка декеннисем те, тата тахҫан курман кайӑксем те килсе ҫӳреҫҫӗ. Вӗсен ятне те пӗлместӗп. Сивӗ те халӗ вӗсем. Килсем патне, ҫынсем патне туртӑнаҫҫӗ. Художник ҫутҫанталӑкри кашни чӗрӗ чунпа ӳсен-тӑранӑн кӑмӑлне ыттисенчен урӑхла туйса ӑнланать. Кӑҫалхи шартлама сивӗ кунсенче кайӑк-кӗшӗке ҫӑмӑл килмерӗ. Анатолий Петрович сад пахчине иленнӗ хӑнасене тӗрлӗ кӗрпепе, салӑпа сӑйлать. Кӳршарши вара вӑл Питӗртен килнине пӗлсен ӳнерҫӗ патне кучченеҫпе килме пуҫлать. Ялта ӗмӗртен ҫапла пӗр-пӗрне пулӑшса пурӑннӑ. Студентсем валли килсе ҫитерет, чечексем ҫӗклет. Ӗнтӗ кӳршӗсем сире лайӑх молодец вахайӗ. Ой, тем те мӗн только картинка та ӳкерсе парать. Тем те пӑрахайӗ. В общем, лайӑх пурнах пӗр питӗ лайӑх. Питӗ лайӑх, ага. Те санпа савӑнап пӑрахай. Когда вы Анатолий Рыбкин пирӗсем ҫинче эпир кашни кураврах тӑван кӗтесре ӳкернӗ ахаль кӑна япаласене куратпӑр. Вӗсем ҫиелти илемпе куҫа пачах та илӗртмеҫҫӗ темелле. Анчах ӑшӑ-ӑшӑ ансатлӑхпа чуна ҫупӑрлаҫҫӗ. Тахҫан иртнӗ самантсене асилтерсе пӑлхантараҫҫӗ. Панулмисем уншӑн ачаранпах тӑван кил символӗ. Ялта никам та сад ӗрчетмен вӑхӑтсенче унӑн кукашшӗн, каярах ашшӗн чаплӑ улмуҫҫи пахчи пулнӑ иккен. Кашни панулми харпӑр хӑй пурнӑҫпа пурӑнать. Кашни панулмин иртсе кайнӑ пурнӑҫҫи. Тата пур ман пӗр картина «Падающие яблоки». Унта виҫӗ панулмисем ӳсеҫҫӗ. Тоже килте ӳкернӗччӗ. Вот ҫав виҫӗ панулмине ҫаплах хӑш-пӗр пысӑк картинӑсем ҫине как бы главный герой пек туса хуратпӑр. Анатолий Рыбкин ҫӗр чӑмӑрӗн нумай кӗтесӗнче пултарулӑх ҫулҫӳревӗсенче пулса картинӑсем ҫырнӑ. Австралипе Антарктидӑра анчах пулман-ха тет ӳнерҫӗ. Тӗрлӗ континентсенче хальччен курман сӑнарсемпе ӳкерчӗксем тем пек тӗлӗнтернӗ пулсан та Анатолий Петровича тӑван Ваҫликассинчи тавралӑх хумхантарма, хӑпартлантарма пӑрахмасть. Ӗнер ҫурҫӗр иртсе пӗрреччен йӳҫӗтнӗ панулми савӑчӗпе кӑҫатӑ ятлӑ ӳкерчӗке ҫыртӑм, каласа парать пире художник. Пуҫӗртте ҫӳресен те магнит пек чун-чӗре не туртать ҫуралнӑ кил. И шухӑшлатӑп, шухӑшласа анчах мар, ну, ӑнланатӑп, киле килсен ман вӑй хутшӑнать, ман чӑнах уже пысӑк картинӑсем ӳкерес килет, питӗ мӗн. Чун-чӗререн тухакан туйӑмсене хам ҫуралнӑ килте тупатӑп. Яла килмессерен вучах умӗнче ларать-и. Кӑмака яшки пӗҫерет, уй-хире, вӑрмана, Атӑл хӗррине этюд ҫырма тухать е кӗвенте йӑтса мунча хутма шыв кӳме пикенет. Тӑван ҫӗр ҫинчи кашни утӑм ӑна ҫӗнӗ хайлавсем ҫырма хавхалантарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Синдеев.